bạn xem bạn tin sa kỳ giá sôm như sôm liên kết mấy mà đang tiết hay nơi việc mình chọn đấy dừng đừng miền bắc sầm phía chìm môi lục sông bằng xí đã chia thiên đại tí cái nạp bạc sang cột chiết dừng đừng chơi âm pi thật ta cái nạp bạc chân cầm chia miền áp công bằng ở bài khla nâng miền đàm cầm nát nơi ca bằng ca cái nạp bạc đấy miền phổ vọt bài nà bạn muốn nâng nhóm chiên chôl đó là bắc sầm phía nhóm sôm lực pi phổ vọt khla khla đó bỏ cái nạp bạc chân cầm chia គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលមានឈ្មោះដើមថាជាគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយលោកសឺងអុកមិញហៅអាចារ្យមាននៅឆ្នាំ1965លោកសឺងអុកមិញដែលមានឈ្មោះជាភាសាវៀតណាមថាផាមយ៉ាងហូនិងមានពុកជាខ្មែរក្រមនិងម្ដាយជាជនជាតិវៀតណាមនៅខេត្តព្រះរពាំងកម្ពុជាក្រមនោះគឺជាអតីតសមាជិកបកកុម្មុយនិស្តឥណ្ឌូចិនដែលត្រូវបង្កើតឡើងដោយលោកហូជីមិញតាំងពីឆ្នាំ 1965ប្រជាជនកម្ពុជាសំទោសបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាដែលបង្កើតឡើងដោយមានការជួយជ្រោមជ្រែងពីយួនកុម្មុយនិស្តវៀតមិញមានគោលបំណងបណ្ដេញអាណានិគមនិយមបារាំងចេញឲ្យអស់ពីភូមិភាគឥណ្ឌូចិនទាំងមូលចលនានេះធ្វើការតស៊ូជារបៀបទ័ពប្រៃប្រឆាំងបារាំងរហូតដល់ឆ្នាំ1954បន្ទាប់ពីការចុះហត្ថលេខាលើសន្ធិសញ្ញាក្រុងហ្សឺណែវនៅខែកក្កដាឆ្នាំ1954ដែលជាសន្ធិសញ្ញាបញ្ចប់ជាផ្លូវការនៅអាណានិគមរបស់បារាំងក្នុងភូមិភាគឥណ្ឌូចិនសមាជិកបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាក៏បានបែងចែកជា3ក្រុមក្រុមទី1គឺដឹកនាំដោយលោកសឺងអុកមិញដែលមានយុទ្ធជនប្រមាណជា 2,500 នាក់ផ្សេងទៀតក្នុងនោះមានលោកប៉ែនសវណ្ណផងដែរត្រូវបានគេបញ្ជូនទៅកាន់ទីក្រុងហាណូយប្រទេសវៀតណាមដើម្បីធ្វើការបណ្ដោះបណ្ដាលផ្នែកនយោបាយក្រុមទី2ដឹកនាំដោយលោកទូសមុទ្រលោកនួនជានិងលោកសោភឹមជាដើមនៅធ្វើចលនានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបន្តទៀតដោយដេកក្រុមស្លាកគណៈបកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាដដែលចំណែកមួយក្រុមទៀតដែលជាក្រុមទី3ប្រមូលផ្ដុំគ្នាបង្កើតគណៈបកនយោបាយស្របច្បាប់មួយឈ្មោះថាគណៈបកប្រជាជនដើម្បីចូលរួមប្រកបប្រជែងក្នុងការបោះឆ្នោតកម្ពុជានៅក្នុងឆ្នាំ1954បាទឥឡូវនេះជាទីមេត្រីតកតងនឹងប្រវត្តិបន្ថែមទៀតតើតើគណៈបកនេះមានអាកំបាំងបែបណានិងមានប្រវត្តិយ៉ាងណាខ្លះទៀតខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរអាយដាមសុងស៊ីបាទសូមបើកម៉ៃអាយដាមខ្ញុំអត់ទាន់ឮអាយដាមទេបាទប្រហែលជាបិទម៉ៃបាទខ្ញុំអត់ទាន់ឮទេបាទខ្ញុំអត់ទាន់ឮអាយដាមទេបាទអាយដាមសូមប្រហែលជាបិទម៉ៃដឹងសូមបើកម៉ៃបាទបិទឮទេបាទឮទេបាទអូឮហើយឮហើយបាទជួយអាយដាមបាទឮហើយបាទសួរបាទអាយដាមបាទដូចដែលលោកនាងបានដឹងហើយថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃប្រវត្តិនៃការបង្កើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយជាដំបូងនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរអាយដាមតែម្ដងទៅថាតើគណៈបកនឹងមានប្រវត្តិបែបណាហើយអ្វីដែលជាអត្តកំបាំងនៃការបង្កើតគណៈបកនេះបាទសូមជ័យយើងក៏សម្គាល់ទាំងអស់គ្នាថារដ្ឋអំណាចសប្ដាហ៍មិនចង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដឹងការពិតទេមិនចង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្គាល់ពីប្រវត្តិសាស្ត្រនៃប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសប្រវត្តិសាស្ត្រ70ឆ្នាំកន្លងទៅនេះ70ទៅ80ឆ្នាំកន្លងទៅនេះពីព្រោះបើប្រជាពលរដ្ឋយល់ដឹងពីប្រវត្តិសាស្ត្រគឺយល់ដឹងពីសារជាតិនៃគណៈបកកាន់អំណាចសព្វថ្ងៃគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនដឹងថាគណៈបកលោកហ៊ុនសែននេះចេញពីប្រភពយិមិនយិមិននឹងគឺចលនាយួនកុម្មុយនីសយិមិនដែលគេតស៊ូដើម្បីដណ្ដើមយកឯករាជ្យសម្រាប់ប្រទេសវៀតណាមឯករាជ្យពីអាណានិគមនិយមបារាំងប៉ុន្តែយិមិននេះអត់មានរឿងអីមកលុកលុយប្រទេសកម្ពុជាទេគេយកលេសថាគេមកជួយបណ្ដេញអាណានិគមនិយមបារាំងពីប្រទេសកម្ពុជាគេចង់មកជួយរំដោះខ្មែរពីអាណានិគមនិយមបារាំងតែនេះគ្រាន់តែជាលេសទេជាលេសដើម្បីគេមកគ្រប់គ្រងប្រទេសកម្ពុជាគេជួយយើងមកជួយមែនដេញបារាំងតែមកធ្វើចៅហ្វាយយើងជំនួសបារាំងនឹងហើយដែលជាមហិច្ឆតារបស់យួនកុម្មុយនីសដែលបានបង្កើត
ốp có chua cả nạn bạc và chia chân cầm của chi hai tháp xe luôn cả nạn bạc và chia chân bạc đi vọt không ai bắn đôi chạy thân đi hai mê tắc nôm cả nạn bạc và chia chân cầm của chia luôn cứ lục sân ngộ mình sân ngộ mình nó cứ chia không ai cắt dũn dương mà đăng của vọt quạt chú bạc thế đăng thả quạt cao nơi chân nam mười quan của buồn rồi mà thấy cút hai quạt slap nơi cây bờ tây nam bình quan của một đời chặt sập pì bên cao pì đam tua sập quạt nam bình quan của đời hà sấp cứ quạt thưa cho là má đòi miên juôn diện mình để hiên juôn công đi nơi bị cào ấy hai giọt mai của má nè thưa chỉ khai là đam bay từ sông ao âm tạ chiết môn sanh sắc thì cầu xin nam bình quan của đời hà sấp bốn ai ông ta đã chết dồn bóng cắt bởi thế Campuchia chỉ bị này do cùng rù tam bởi thế Việt Nam vì vụ bởi thế Việt Nam ta kê cắt chỉ bị này Việt Nam kháng chướng Việt Nam cùng đi Việt Nam kháng thông Việt Nam sẽ đây chẳng lục sân ngọt bên đó quạt tư chú môi cả nạ phát triệu khu diễn mình tư chú môi cả nạ phát triệu khu dồn kháng chướng tư chỉ cần sân này hay xong ai kê cắt bởi thế Campuchia chỉ bị đối cắt bởi thế Việt Nam chỉ bị chẳng nâng hát là ប្រវត្តិសង្ខេបនៃគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាសព្វថ្ងៃបាទអរគុណឯកឧត្តមឯកឧត្តមមានប្រសាសន៍ថាគោលដៅនៃការបង្កើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានេះគឺគោលដៅសំខាន់នឹងគឺថាវៀតណាមចង់គ្រប់គ្រងកម្ពុជាជំនួសបារាំងវិញប៉ុន្តែការដែលបង្កើតនោះគឺរយៈពេលចិត្តសិបឆ្នាំមុនហើយឥឡូវនេះយើងឃើញថាមេដឹកនាំនៃការគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្ននោះគឺជាខ្មែរពិសេសគឺលោកហ៊ុ
ាអាយដមបាទប្រវត្តិសាស្ត្រมันអាចប្រកែកបានទេសម័យនេះណាយើងមានកុំព្យូទ័រប្រើគ្រប់គ្នាហើយព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងចំណេះដឹងគឺស្ថិតនៅលើចុងម្រាមដៃយើងយើងប្រើកុំព្យូទ័រយើងប្រើអ៊ីនធឺណិតយើងប្រើ Facebook យើងប្រើប្រព័ន្ធ Google យើងចង់ដឹងអ្វីក៏អាចដឹងបានភ្លាមមួយរំពេចហើយព័ត៌មានហ្នឹងគឺដឹងជាសកលយើងអាចផ្ទៀងផ្ទាត់គ្នាហើយពេលនោះពេលដើមទសវត្សរ៍ឆ្នាំ1950កងទ័ពជួនកុម្មុយនីសវៀតមិញហ្នឹងគឺលុកលុយលុកលុយប្រទេសឡាវផងលុកលុយប្រទេសកម្ពុជាផងប្រទេសកម្ពុជាថាអត់ត្រូវការទេអត់ត្រូវការយួនមកជួយទេពីព្រោះយើងមានសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះសម្ដេចនរោត្តមសម្ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុលោកបានដឹកចលនាដឹកនាំចលនាខ្មែរជាតិនិយមខ្មែរសាសនាជាតិពិតប្រាកដដណ្ដើមយកឯករាជ្យពីបារាំងបានហើយកាលពីថ្ងៃ9វិច្ឆិកាឆ្នាំ1953ខ្មែរដណ្ដើមយកឯករាជ្យពីបារាំងបានហើយស្រាប់តែយួនកុម្មុយនីសថាទេអត់សុខចិត្តទេត្រូវកាត់ប្រទេសកម្ពុជាជា2ឲ្យវៀតណាមគ្រប់គ្រងឲ្យមានសឺងមិនជាអ្នកដឹកនាំគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានោះធ្វើជាអាយ៉ងអញ្ចឹងមានន័យថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានោះជាគណៈបកក្បត់ជាតិសឺងមិន3ដាស្ថាបនិកគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាជនក្បត់ជាតិប្រឆាំងជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រចង់ប្រគល់ទឹកដីកម្ពុជាឲ្យបរទេសគ្រប់គ្រងហើយឲ្យខ្លួនធ្វើជាអាយ៉ងនឹងជាការពិតអត់មានអ្នកណាប្រកែកបានទេអញ្ចឹងយ៉ាងដូចនេះហើយបានលោកហ៊ុនសែនហើយថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាសព្វថ្ងៃគេបិទបាំងការពិតពីព្រោះបើប្រជារាស្ត្រខ្មែរដឹងការពិតគឺយល់ច្បាស់ថាលោកហ៊ុនសែនដើមកំណត់គាត់គណៈបកគាត់ចេញពីណាបំរើបរទេសធ្វើអាយ៉ងគេឲ្យជាតិយើងហិនហោចយ៉ាងណាក៏សុខចិត្តដែរឲ្យតែបានកាន់អំណាចហ្នឹងហើយជាសារជាតិរបបលោកហ៊ុនសែនជាសារជាតិលោកហ៊ុនសែនខ្លួនឯងបាទអាដាមដូចដែលអាដាមបានលើកឡើងទៅបីជាប្រវត្តិសាស្ត្រពីដើមនៃការបង្កើតគណៈបកនេះយ៉ាងដូចនេះក៏ដោយដោយដែលអាដាមអះអាងនេះក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែរយៈពេល70ឆ្នាំក្រោយមកនេះមានន័យថា30ឆ្នាំក្រោយនេះក្រោយពីមានកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពក្នុងប៉ារីសដែលភាគីខ្មែរបានព្រមព្រៀងគ្នាហើយបង្កើតនៅប្រវត្តិសាស្ត្រទី2ប្រវត្តិកម្ពុជាទី2នេះគឺថាមានមេដឹកនាំខ្មែរអ្នកគ្រប់គ្រងបកប្រជាកម្ពុជានេះហើយចំណុចដែលអាយដមថាគណៈបកនេះនៅតែមានឥទ្ធិពលនៅបរទេសនៅពីក្រោយអីចឹងតើអាយដមអាចលើកជាចំណុចទូទៅបានទេចំណុចណាខ្លះដែលមើលឃើញថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឬក៏កម្ពុជានឹងនៅរណបបរទេសឬការគ្រប់គ្រងនឹងគឺនៅក្រោមបរទេសពិសេសគឺវៀតណាមនោះបាទ
Khiếm mình trong đi dây bì bạch chật bọn là thiệp thà rõ bọp lục khôn sai nâng dạng mạch tế dương của phong tái đi dây bì bảo vật xa đám bây dương dư bì xa mây thamấy hào dương ai tu chê từ ả nạ cốt dương trang tài dư bì bảo vật xa ở chú bà sân bà dương mình dư bì bảo vật xa dương thư bì phía khó tầng ơ bì phía ả lớn khó tầng ơ hào bì phía tới thay mốc cơ khó tiệt chẳng hai bàn ổ cá này thay mà phay bỏng bay bị thổ ra này cứ chỉ khuôn tì xàm chất sập khuôn xàm sập cùng rút xàm chất sập chất nằm này đang thay cầm nát cả nạp bạc chế chân cầm bạc chế xây cả đời bê là dương thua bị thi ấy mùi đảm bay rộng lực khuôn dương thử rộng lực thà bê nó cả lạc thế xa bị dạng này bê nó nhạc ná đà bỏng cao cái nạp bạc nà mùi với bỏng cao bệnh ca nà mùi nẹn nút miên bốc cái lực lẹ khả năng giảm mạch miên bảo quát giảm mạch miên thoát bảo giáo giảm mạch thuê ca thì biết giảm mạch toàn thì dương dân ở trước mắt vì đưa đường xanh bàn sông dương mà thuê bị thiện trong buộc sát thân là ca phải chấm ăn và ta dương ban như vậy mà mình hay mặt ai nó na bảo cái ba nè cái nạp bạc ở bên trên chân cam của chiên nó cứ bỏng cao đau duôn của mình đi hơi bỏng cọ duôn của mình đi chị nè bỏng cọ hơi duôn của mình đi miền mà được bằng cọc nơi không cái nạp bạc nâng dịch tràn hai bệnh nhân chiên mang tích cầm áo chiên mà đo chân phi quan mà phải mua phim dương chiên tư chân áo mùi quan mà buôn rồi học sắp mà quan buôn rồi chất sắp muôn nâng khai cả hôm lăng và căn ẩm nay chân áo mùi quan buôn rồi chất sắp prám dương khơi thà cái nạp bạc ở phía chân cam của chiên vì miền nâng nề ca tràn và hãy nói cái miền nâng nề ca phi đây nên nề ca rồi nọ chấn hay nên nề ca rồi nọ duẩn nên nề ca rồi nọ chấn cứ đặt nón đói bồi bớt nên nề ca rồi nọ duẩn cứ đặt nón đói chia xin hình sầm rên hồn sai hay cái nạp bạc hay nên nề ca pin á kê đặt đan chua cái nạp bạc bị chia chân là Campuchia bị bồi bớt cái thạc kê thế đại bang rùm chậm nay bạc phụ kế bạc cao cái nạp bạc chia chân Campuchia được chia xin thành sập lên phần sang thật kê thế khang kê thế chắc đó sao mới qua vùng rơi chấp sập phẩm buồn hành sập lên chia xin ai lang mà căn mai chậm được bồi bớt kê nơi tờ o xa tố à tháng ngày đọc phẩm bên mê xa sao mới qua vùng rơi chấp sập rằm cái tháng nó chỉ chê chấm nè bọc kì lại bồi bớt lang mà căn mai sao mới qua vùng rơi chấp sập rằm nâng tên bồi bớt đôi chật kẹn hay đôi chật lành lừ hái bạn luôn đi chật tìm một cây bạn khi ông đôi ở lừ ai đam thì tới đôi sang skype kẹn internet phải dịch sai bạn luôn đi chật tìm thấy là nên dừng gặp phong tai sầm phe ai đam sầm si bật thiên sĩ tì cái nạp bạc sầm cối chết là dân này dương ông pi ăn cầm băng này cả bằng cả cái nạp bạc phải chuẩn cầm chia bạn lừ với nhau ai đam sầm chơi bắt to bà mấy đạch tới bạn xong chính to lưu lưu với bạn bạn lưu dương bạn thì dây bạn bánh thà bồn bớt hay nâng chia xìm hay xâm rân hôn sáng chanh móc bí bảo phúc trải môi ấy bồn bớt cái kia à à đây thà cả nạp bạc chia chân Campuchia nó bọc kì bọc bồn bớt bởi tới bạn là hay xâm rân chia xìm hôn sáng bạn trừ bọn tế bọn tộc để sao một con bố rơi chất sập bọn muốn kia đánh đau dân ở bên cái thác nạp bạc chia chân Campuchia nó bọc kia đấy mình mến bọc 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 đi chẳng tàng bọc bọc chẳng chia xin hay sập lên hôn sàn ở sập hai nữa cứ tranh móc bí bảo phúc tài mùi bảo phúc ở công mình đi công mình đi đại cọng ở thị bộ rồi bọc dùn phó cọng ở thị bộ rồi bọc chân phòng bạn ai đâm ta ai tập bồi cùng ni duân hai nâng chân ni đã ai đâm bản lược lang đại tha cái nắp bạc phải chân cầm chiến nâng miền mình đi bằng cọc ấy nâng ta bằng cọc đào bạch cho bọn nâng được coi như nào bạn dương thử làm lực robot thật sa ở chỗ bạn đi chỉ hai cá đã miền đó na bạc cái bạn duân cùng mình đi tọt duân cùng mình đi diện mình nâng cứ bán mà lục lưới và đi cầm chi tăng bị trong tour sự quan trọng của một đời xài sắp hay đám tôi sẽ quát cho nó một con bộ rơi hà sập bên lúc kỳ bàn ô chiên khmai là ngông khlau đa tam dùn ấp nâng ấy đấy chắc là đa tam kỳ chẳng ta bên ta tọp xuống nhá tọp để chúc băng cho mùi sầm đạch bằng đồng xìa đúng không cứ chỉ tọp diện mình hai miên khai bảo mạng
crop nơi chúng tôi vốn đã tạm vốn này, ta đào sẵn để xét đi trong giờ này, cho nên một con của hai bốn nữa, ông ta chết bằng khăm, tha ao vốn của mình đi đào toát trên vì sao mà ở chẳng bàn vốn bằng khăm chết, từ lọc tới sọc vốn đấy, con ta thì non tới chúng tôi kê nơi tham ai diện mình, nó tham ai diện mình để tham ai đào tạm diện mình, việc tham ai diện mình nó cứ sập lại rằng làm sao được. Lúc hai bộ khám ai của mình đi hệ rộng nọp dùn đào tạm dùn hay thật khám ai diện mình. Hai bộ khám ai diện mình nó cứ miên đôi chập bàn sập văn miên ấy là nà này là hai dùn đào tạm dùn nó dùn dọc từ mình dọc tới Hà Nội dọc từ Cùng Quốc nơi Hà Nội đó chúng ta mới quan phục rơi chất sắp á khởi bị rập và hai lúc lần nó là khởi bị gọn tọc dùn trôn một lúc lưu tì thông thi không nơi bị thay cao bởi chiếc bàn kia hai thì hai bộ khám ai diện minh đã dùn bàn dọc tới Cùng Quốc nơi thị trường Hà Nội dọc mọc ở chức băng dù mùi kì chức băng ở nơi bị cơ kì đó kì vay bồn bồn ở chứ nè bàn kì lước bằng tóc bộ khám ai diện minh đã kì dọc tới Cùng Quốc kì bàn dọc tới Cùng Quốc nơi ở bên tây Việt Nam tháng trướng hai ở thưa chìa thật được nòm bàn tay kì bàn canh cầm lăng thamay khởi đôi khôn sai đấy mình bàn thể hiện sọc dùn đấy bàn bàn ai ai chúng quay cuộc bàn sở bàn cuộc ấy để bàn từ liên sâu từ quay để kỳ dọc từ vật vơn nơi sọc dùn bàn tay tôi chỉ cuộc khmai cả hôm khởi bị bòi bót khmai cả hôm bị nơi được khmai cả hôm đã đây đặc đoàn bật tế Campuchia chúng tôi bòi bót bàn tay bật tế Việt Nam đã mưa khó trời ao chậm ơ chúng ta kiếm được mà nẹt tới kia chậm lẹ mà nẹt tới kia chập bàn sở văn vì qua bàn sở văn mình prom chơi tam mình chia kia mình chun bàn sở văn đã đặt cục nơi Hà Nội tới bàn kiếm được khôn sáng chúng nuốt bàn sở văn đó cứ duôn nẹt nẹt chiên sai hơi cuộn do hông nơi bên tây Campuchia nước nhẹ tam kia mà bạn ai đâm chắc tôi ở với đó ai đâm bàn lớn đấy cực hàng cả bạn trên cả một chiếc cứ mình được tôi coi tới hai thà ai đâm từ vinh tới trên đẹp bóng play của bọn xã hai giờ bàn hai sầm khăn cứ cả bạn đấy rồi ăn thang cả bạn đấy miền côn sầm bát thông thế nè nâng nâng cao động đó thì chiếc cả một chiếc nào bạn đấy mình chạm mạch để dây than ở na tham mạch than ở na tham mạch tới dương mơ ai cả xa của bọn xã miền nhà sao chiếu miền kru sastra cha miền nẹt để kê sắc xa nơi tam sắc con đi chia lai thông á kê ban sở xe chỉ ăn tập bắt kê ban đi quân chia xỉu phơ dương mới tới dương an mới tới on nâng tới hai tập on nâng cứ mình ai bậc cai ban thế mình men khăn nhông nẹt tha thế cứ nẹt prai nẹt sao chỉ điều kê ban bẩn chẹt tha khả năng bạn chia chân Campuchia nâng cứ bỏng cao đói duôn diện mình duôn cô mình đi khăn ông ca lạc tệ sạc muối đại dương ai dồn về luôn vì bố cho băng chỉ môi bà răng hơi cầm răng để khăn trên kia vay bà răng cứ của dồn diện mình hơi dồn diện mình kia mẹ cho băng để chỉ môi bà răng nơi nơi trước đây về Việt Nam ấy kia mình chun toa kế cho mặc cho băng chỉ môi bà răng nơi về đây là phong nơi về đây Campuchia phong hơi đi bạn khơi tham mà hai chữ ta về Việt Nam của mình nó cứ kia dọc lên cái tham mộc chui rầm đỏ với tên Campuchia bây giờ thì cũng để dùng bà răng cái bóng non bất hợp cái cứ đánh bà răng tránh hai cái mộc phơi trả vai khám ai chúng nuôi bà răng quan tâm đánh bà răng tránh tới quan tâm cái mộc ở chúng nuôi bà răng không thân nạn chia trả vai khám ấy bỏ ở chuyện chuyện khám ai đừng ai hai tháng anh thì cũng để dùng khám ấy anh thì cũng để dùng chắc anh thì cũng để dùng bà răng anh đi cũng đi dùng mấy cứ anh đi cũng đi dùng cái Việt Nam được kia ba mình chun còn toàn kia móc lục lưới hay móc cục cờ cái đây Campuchia ba và ban đồng bằng này hay nó không đồng bằng để dùng cùng mình đi nâng cục cờ kia ban lược bật tóc à giang rồi bao kia à giang thông như kia à giang mun kia cứ sân một mình hai tha hai hạt sen niêm hai à cha miên vẫn à cha miên là hay thử chơi tiếp thà thấy bàn hai sân ngộ minh hai chi mối sân ngộ minh quạt chùa phẩm bằng khua chùa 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 Việt Nam ấy bàn tay ở chùa sân ngộ minh bị rùa trong bàn lầm thà sân ngộ minh nó chỉ ôn bằng cá rồi bỏ sân ngộ thành nó chỉ mai cầm chỉ tráo chỉ nhẹ sang chiết bất bạc quạt bàn to su to bạch trăng bà răng chắc có đã cục khởi pi sòng kriem luộc lược kỳ pi bà răng chôn mọc bên trên Campuchia vĩnh chấp sư ngọc thăng dọc tới đại cục nơi bên đây bà răng á chắc là
Yun Diệp Minh trong bản lắm tha Sơn Ngọc Minh chia ôn bảo cáo Sơn Ngọc Thanh tên mình mẹ này do từ chùa Sơn Ngọc nó bên ăn miên bẹ quan ấy chỉ mối Sơn Ngọc Thanh này hai cái đại Sơn Ngọc Minh nó là mấy rầm lực Hồ Chí Minh mình đôi khi nữa chắc bản lắm chùa Sơn Ngọc Minh bên mình đến Sơn Ngọc Minh nó mình đến chùa Yun Phạm Văn Hùa đây với ta hai thằng cha miền ai hát sĩ một tiếng à cha miên nó cứ à cha cái này là bên trong do tập đôi chúng mới à cha hèn chiêu nó chỉ à cha mai bật cắt nè sang à chiết bật cắt bà rang chặt đã cốc do tập đã cọ cả lại nhá buổi tới slap lục slap nơi cọ cả lại hay bị chia liệt máy cứ của rúc à cha hèn chiêu á chỉ vì đã bỏ rác bật cắt chẳng hạn bạn duyên diện minh ao chua sơn ngọc minh nó hai tháng à cha đây à cha khai thác ở chua à cha miên như thế trong phần đôi chúng mua sơn ngọc thanh phong trong phần đôi chúng mua à cha hàng chiêu phong chẳng bạn sơn ngọc minh còn miên hạt sẽ đi mà cho nó còn ta duyên chỉ đẹp tiền xài ở chậm o không cao bỏ cao không cao được nhóm cái nắp bạc chỉ chân Campuchia nữa là robot hôn san chập thay mình chẳng ai dừng đăng bởi dân đăng phí hướng nó cứ dân sắp phơm cái nạp bạm dưới chân Campuchia chia ốp bạc khó rồi bỏ bỏ ra tế liên tiên hay nhạc đặc nông chẳng bay đa sẽ thắp vào nước ưu thoa hơn sai nữa cứ chỉ chân có bắt chết đang phải làm gì mà chắc bạn kia áp trong là dân đăng nghe kỳ lạc bạn mơ mơ của bạn thật xa bởi tế Campuchia sẽ máy nâng mình đã ai con xa ai đi xa y riêng ấy riêng vì sẽ máy nâng áp xa từ ngực chân thì áp trong là dân đăng hướng nâng nè và ta lưu dụ về chân khoái tam rồi dạng Facebook internet Google ấy chlai kia bọn họ share cho dân đăng ca bít tưởng hai mình du mình chạp đi cái nạp bạc chỉ chôn Campuchia sắp ngay đó kiện đăng ca bít kiện đăng bị bảo vật bít bảo cắt bảo luôn kiện đăng xa để chết bảo vật luôn từ và chia riêng mai từ chụp bạc mình chia từ tua giàu ấy bởi tha ai bảo vật sau và chia riêng lại là ngôn kha là mình toàn đăng ca bít ai bảo lâm ba mươi để giảm tiền tiết bạn trai từ khai mốc mình ai bảo mình sau và chia riêng ba này vì đã cái nạp bít bảo cắt bảo vật cái nạp bạc chỉ chôn Campuchia đi bạn អរគុណអាដាមខ្ញុំសូមស្លេះពីប្រវត្តិនៃការបង្កើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាត្រឹមប៉ុណ្ណេះសិនហើយដោយសារពេលវេលាយើងនៅសល់តិចខ្ញុំចង់ងាកពីបច្ចុប្បន្នភាពវិញអាដាមដោយអាដាមបានមានប្រសាសន៍ចឹងថាការដែលបង្កើតគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាពីដើមទីមកហ្នឹងគឺបំណងដែលអាដាមអះអាងថាជាបំណងគឺវៀតណាមចង់ធ្វើអាណានិគមលើកម្ពុជាតើបច្ចុប្បន្នឥទ្ធិពលអាណានិគមហ្នឹងនៅតែមានទេបាទ វាមានការប្រែប្រួលពីព្រោះអ្នកខ្លះគាត់ចេះបត់បែនទាន់ពេលវេលាគាត់យកចៅហ្វាយថ្មីគេអាចប្ដូរចៅហ្វាយធ្វើម៉េចឲ្យតែគេបានក្រាញអំណាចគឺលោកហ៊ុនសែនគាត់អត់មានមហិច្ឆតាអីក្រៅពីក្រាញអំណាចទេចាស់ដឹងថាកាលៈទេសៈស្ថានភាពក្នុងពិភពលោកក្នុងរបបយើងប្រែប្រួល quát lên Việt Nam quát tới chấp chân đừng hát chia là bách lục hồn sai còn tại do Việt Nam thưa trả vai có chia khu thân nặng xâm rạp bởi Campuchia do chân thưa trả vai có chia khu thân nặng xâm rạp bởi Campuchia chúng rất cứ dương mình trâu do đó là thưa trả vai trong dương trâu ta ai kỳ riêng đàm bây giờ dương ai kỳ riêng dương trâu ta miên là thị bởi chế tập tay cuộc bởi dương ạ đồ vật là thị bởi chế tập tay dương ớt thử cả bỏ ra tên mà chui dương ấy dương rùm bưng tài lưu bởi chế riêng khmai cực kran hai dương bỏ chân nào đòi xả đây dư thịt hoa tớ bởi chế riêng khmai quam trô dương bởi chế dương mình chạm mạch tài hai dương mà chui tài hai chân mà chui đôi hôn san sập thay đi bạn bà còn nơi ngày nay được xa tại Covid phong cả nạp bạc Campuchia mình bàn chụp chung khi nên thuê bị thi rồi lực khôn lực tình chất sập nên nơi ai tình sản ca tê hay ở vậy đó chia ca cặp tập có nó khơi tha chỉ đi rồi chứ nắm được hôn gian tay là miền xa này khả năng ngày nay hay ngày một phần một bấy chứ nắm này vinh khơi tha lúc bàn của họ tại chia video bọt chùm riêng rồi bọn phí sản đại là bọn lúc tế cứ lúc mình miền hạ bà đi chùm miền xa ở vậy nó tê phiếp ngọc ngắt ở bọn lúc hôn gian là bên hai đồng mơ khơi bạc nào bà nơi ngày nay mà bị con ăn miên ấy để gì? Đó du viện chân tay nhà quan tham ai nẹt sao chiêu cái bàn biết rằng đang cà bứt cái đăng ở hai vì bờ vắt cái nắp bạn bây giờ chân Campuchia thật chênh bao bì na để na chỉ nẹt bảo ca để na chỉ bay đa sẽ thắp vào nước sau đó cho là na ấy mối cái tay là lực rầm lực chua
nơi bệnh đá sẽ thắp bằng đất ra bà kê. Cái này cứ ngắt truyệp ạc hiên chanh chmua Sơn Ngọc Minh ạc hiên chanh chmua Phạm Hoàng Hóa ạc hiên chanh chmua à cha miền nè. Vì bố hỏi thì hiên chanh chmua kê nâng tạm đán rồi quát thả tê. Mình mến chi viên đẹp bỏ rõ. Mình mến chú ý sợi xong bà tê Campuchia tê. Cứ à dòng sắp trong luộc tức đây bà tê Campuchia bà côi tức đây bà tê Campuchia ai bỏ được kê chú liên biên là bây quân thua à dòng. Nhưng sẵn khép tới sẵn khép thả Sơn Ngọc Minh đã chia bánh đa cả nạp bạc của chị chôn Campuchia nó bánh đa sẽ thập vào nước nâng sư quát miên và quát nhà mạch chắc bán khôn sáng quát ạp hiên thì dây đấy và quát hiên thì dây khó kỳ ca bất kê nâng chanh quát liên quát thăm mềm chăng tế khôn sáng anh phô ban gà mà phê chân môn tại là lấy phô ạp bàn tế kì ạch đăng ca bất liên mùi đồng bình bà ạ con hãy đồng ai đồng bàn lực lăng hàm đồng hàm đồng điện hai thà ai tập bộ công này nơi tạm biên mọi lời Campuchia bị cứ bị sát kết cả thuê anh này cấm lời bất kỳ cam chia đó có miền Ất Pol là lời cái nạp bạc bởi chân cam chia những cái đám chấm phố ai đông bình đà là bỏ rót cam chia chặt tốc ai đông thà chia bày đà và chia thập tài ta ai đông miền là dân xã hạ vây đầm bây bỏ bắt cho nơi lịch thích cùng này đó có cùng ai là cùng này là nơi cùng tài chọp nơi cam chia này bà trong sông cai đồng rơi nguyện cao xam sai chập chân nằm bốn á dương ai hai thà cùng này ẩm nai bạch cá phiện trán cứ chia ẩm nai cùng đi. Bà. Cái dương mình thử hai cùng mình đi. Dương hai thằng fascist. Bị buộc cùng mình đi. Admin sạch đi. Crom rồi bỏ cùng mình đi. Bất bọc admin sạch đi. Admin mà sạch đi. Tại nơi sống khmer ẩm nai bạch cá. Còn ta miền mà sạch. Cùng mình đi. Maintain admin sạch này. Kì rùm đi sạch này được kì rùm đi đi bà lăng chăng. Bản thái ẩm nạch bạch ca nơi sọc máy cứ miên mà hạc sát, miên sát sát nạ, kê rẽ xa theo mà hạc sát, kê rẽ xa theo sát sát nạ. Khó khăn nha mùa chiệt, rồi bọc ở cùng mình đi, cứ rung chắc y mà chút bay phá lứt thông thông á, cứ bọc rọt sọc sát. Tại nơi ní, rung chắc sở hạc kì hãy thông thông cứ bọc ai kì chân. Chắc vì khóc vì cùng mình đi, dương mình thấy hai thác cùng mình đi hề. Đôi cô mà đi tại mùi cút là khả năng tại mùi cút cứ ẩm nách bạch cả cứ để dây ẩm bán cứ kì lùi xâm lạp cứ kì chạp tạ cục hai ẩm miên bọt nọc ấy mẹn tên thế nó cứ kì krain ẩm nách kì rốc vị thi krain ẩm nách bàn dù sư tại mùi chỉ bích rồi bà kì nâng hát thì hai thá rồi bọc fascist dương mưu không bà bắt tờ xa rồi bọc fascist nó cứ đôi chìa rồi bọc Mussolini nơi Italy, rồi bọc Pinochet nơi Chile nó cứ biết là cái nạn fascist lúc khôn sáng cái chân đá rồi bọc lúc khôn sáng sắp thấy dương cũng hai thằng của mình đi như hai thằng fascist hay là của mình đi hay là fascist vì đôi khía cả lại muối đó sầm khăn cứ ẩm nạch bắt đá cá sầm rạp bộ cơ sầm rạp cửa xa sầm rạp bạc của rồi bọc kì bạc bạc thưa mấy đồng bây giờ mình chọn nơi rập bom này bàn ở Nepal này rập bom này bàn hay đồng bà cứ procul ẩm nát chun và chia riêng hai vĩnh tài chia mà cha tức mà cha đây tài mười cút ca mà để dạ ca bọt nào à vậy để dương tiềm tía cứ ở miền ca bọt nào bất bạc cắt đã bây ở và chia riêng hai sầm rách việt nam và tây campuchia đòi ở cồn ai hay trong chưa tha pena và chia parat miền sấp hay miền ok sầm rách Việt Nam, bờ tây Campuchia, bờ tây Bờ Rắc, đường sầm rách Tha Oi, bờ tây Campuchia, Ai Cập, Hai Oi, bờ tây Campuchia, Chech Kết Cú, bị phao bờ giáo, bờ chia ria, Cung Kết Cú, bị phao bờ giáo, Bồ Câu Na, Krua Sa Na, Bạc Phu Na, đôi ở bờ Hun San sập thay. Bạc, ta Campuchia, bắt cho bọn người ta cà phê, dạ phê, bắn nát tiếp, đâm bay, hôm nay đang ở hàng thẹn mà lời bờ chia bờ bánh bán. Sát thanh cá của bông ta phải rửa nong nay vịt chấm miên. Vì bố hà lời ní, cứ bà tết đài rong cực đòi ẩm nạch bà cá chỉ là bọc biếp fascist, biếp dô thịa để giống cứ nơi đọc bọn dưỡng miên bà tết khu mía miên bà tết Thái nâng miên bà tết Campuchia dưỡng dưỡng bản mến ai cao thế ca to su đọc bây là thịt bà chết bà tái cứ dưỡng miên sập quan ở mít đài tiêm tí đôi dương tiêm tía cứ là thị bệnh tật bệnh tái sẽ cầm lăng bệnh tật bệnh tái là dương ruộng chúng tôi nhận bệnh tật bệnh tái đôi khi nhé bệnh tật bệnh tái thay nhận bệnh tật bệnh tái của mía
chỉ mới đẹp chỉ tập tay Campuchia cầm năng dương khăn chỉ muốn chạy đi mày và đi bí bộ chân bạc cá cứ mua chúng luôn thông tới chỉ nơi Campuchia được nhiều khu mía cứ rót từ đọc chân đã bị cà phê ẩm nại bạc cá rồi bọc luôn đang Campuchia đi luôn bằng quan trọ thế tới sông cá quan trọ bí bạc chân tai bạc chân cùng bông tai đa nỉ yêu bài môi viết tin yêu đa nỉ yêu bài môi chuyên biên kê ai và chăng xã rạch đảm rích chẳng bà tế chân miên sạc trâu trán á sạc trâu thô tô sạc trâu thông sạc trâu khăn đảm băng sạc trâu tu trang bị phục lốt cứ bà tế chân miên sạc trâu hai sạc trâu bà tế chân kê tha cùng ao chân miên ạ tì bôn khlạc bế thở để chui bà tế đại cùng bông tai rồi đọc luôn vì ông này bà ca rồi nọc chân miên bà tế chân bà tế chân miên bà tế chân bà tế chắc bởi tên là thiên ban liên lạc mua hàng mạnh mẽ để kê bà chăng là cái tipo là bà chân kê nâng mà chui nẹp trên tập tay bởi tên Campuchia đã bây ao dương là đam dọc ai kê riêng bị chân còn ao chân bỏ ti tăng miên bù là tham sắc nơi tức đầy dương bởi chân miên bù là tham sắc nơi tức đầy dương chỉ cửa thân nạc xâm rạp kê chắc kê ọt nơi xìm kê ọt cho ọt đài mơ lê kê nâng chui dương là bây rộng đọc bất kể Campuchia bị ảnh hưởng chân, làm bây rồng đọc bất kể Campuchia bị ảnh hưởng chân, thở dài rồng đọc bất kể Campuchia bị rồng bóc hôn sai, rồng bóc bạch cao hôn sai, bị này thác thở dài chùm rưỡi ở miền là thị Campuchia tập tay bất cập tắc lên bất kể Campuchia, đứng chặt, bị là trong những rồng mạnh mẽ nước kia ông nông thọ, ai cầm lăng Campuchia tập tay lên bất kể Campuchia bằng chọc rồng bóc fascist, rồng bóc bạch cao, rồng bóc fascist, rồng bóc hôn sai nằm trong cua sa quạ. Vâng, Adam. Ta tuy bị chuyện này bị thằng bị đã làm công tác lực này vinh tế dân mưa làm bị rồi bỏ phát sinh được đại ca đấy ai đó bàn lực bị phong mi hay là thay rồi chuyện Campuchia phong nắng ta cũng công tác rít đó đào nơi ASEAN vinh tế bởi dân mưa nơi nhà chết khang Campuchia miền lai hay là Việt Nam cứ cùng này sập ai tiệt nắng ta hôm nay bài đặc biệt bài đại ca này nâng cao tầm mi ở đâu cần là khăng lang vinh tế dân khơi như phong mi bàn lọ tới ở lại lên lọ để bên nhà thay và cũng tại miền Tây Hà được như ở đây bà. Bất thế, đi mũi niên lẽ khả năng khó bị khnề. Khi ông mà đăng thao, bất thế Việt Nam bị bắt giam bắt chết, tôi chỉ khi ông biết cầm đất khác, khi ông mình chạm bắt để dễ đây. Bất khi ông khơi ca bị bắt nơi bất thế Campuchia, ai tên chỉ giả mấy. Ca bị bắt nơi bất thế Thay, ai tên chỉ giả mấy. Ca bị bắt nơi bất thế Phung Mì, ai tên chỉ giả mấy. Vì vô rất không bởi tế chẳng bây nâng miên cho là ná bởi chế tập tay đọc lăng này thế. Nơi bởi tế Việt Nam ạc miên nê cho là ná bởi chế tập tay. Bởi tế Lào ạc miên nê cho là ná bởi chế tập tay. Cái nơi bởi tế Campuchia thay nâng phù miên cho là ná bởi chế tập tay lăng á. Hay cho là ná bởi chế tập tay nâng cứ ruột rổ vượt. Mình ạc nó ná bỏng krap bà nê. Khôn sáng có mình ạc bỏng krap cả ná bạc xong rồi chết bán. Nơi bởi tế Thái của dù thiên thì dùng có mình ai bằng pháp cả nạc bạc bởi chế tập tay đối miên đặc để quan trọ lục tay tạng để dụng rộn một tay thạc xín trong bạc của quát hay nơi bởi tế Phú Mỹ cho nạp chế tập tay đặc đoàn đòi lục xây ôn San Suu Kyi có miên đặc quan trọ cho nó nà cả bọc nó cả vì khai đi chỉ cả trang bí quan mà thấy cho là nà bởi chế tập tay đặc đoàn đòi lục xây ôn San Suu Kyi và anh tật tu xâm linh 80%คือชราในโลกจะให้บ้านพวกโยธีนิยมในประเทศภูมิเนี้ยนั้นคล้ายลุงไซออนซานสุจิจับก่อนอ่ะก็ให้จ้องรวมเรียกคณะปะกวาดให้ได้จ้องบอชนาทคล้ายคล้ายได้อัดเมียนคณะปะลุงไซออนซานสุจิโจรวมโครงการบอชนาทคือแบบบัดโดยอย่างไรเดี๋ยวคนสายบ้านทัวร์ในประเทศกัมพูชารวมเรียกคณะปะสังคมจิตบอชนาทเลี้ยงซ้ายดังไปเอาคณะปะคนสายแต่ตัวบ้านสำเร็จจากอ้อในรับสิบปี bạn ta và chia đi còn mình tự tuôn mình ai tự tuôn dọn bàn thế tổng vư bạn đi hai ăn đã chết có mình ai tự tuôn bàn đấy nơi tổng vư bạn đi dân đường miên trà răm muối cứ kì đường cuốt tay kia là bây thưa mách ai là chị chết tập tay rồi luôn lao tính nơi bên của mía hay ba khơi ai là chị chết tập tay đầm la ca lao tính nơi bên cạnh của chị nơi bên của mía phong nơi bên cạnh của chị phong bạn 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 đã con trai hai năm nhưng là chăm bơ mà to thì ta ca bị vọt đôi đã làm bàn lượng là anh đừng bị vọt được phiền ná hay đừng bàn được chia thập tay là mình phải bắt con được phiền ná sản phẩm cam chia cho bạn xong ở con trai hai năm xong xí đã sai dương đầu thì mình chọc thật bạn cho bạn xong ở cục liệt đồng thông bản này xong ở con xong chuẩn bị liệt ạ.